تيسع. سير دو فحالك، سير دو فحالك نغ دو. أجات أ نزر السيد ما ت ياغن. ويا. أويد أمان. كتعيف. أويد أمان، أد ور رزغ ودم نم. حيد، هاتي. حيد، ور زود لا ولا ولا والو. حيد التيم. أركاز هاتي راه يمت غير غ يخف نم. أمز أ أمان، أمز. ويا. أمز أمان. ور س ما ت ياغن، ما ت ياغن؟ واه، ماد اس يجران؟ أوهوي، أوهوي، غواد. وا شريف. بسم الله الرحمن الرحيم. ماد أودي ياغن غوا؟ وا بنادم. غواد يسلي ت الحال، حقا تكشم ت عيشة. إنا ما ت يكشمن. ورا سول تزرت ا مصطفى. وا بنادم. ما كن ياغن؟ هاتي نيغ اون يتات الموسطاج، هاتي را ت نيغ ي باك أصاحبي. ها نتا روان الزمان. غواد إلا كيس كرا يكلين، إلا كيس كرا. وا بنادم. وا شريف. شريف. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، بسم الله، بسم الله، نعم. بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. يالله سربي ف ضراتي مصطفى، ور أوسيغ ام والو أد يشك. صافي سالاغ، ور سول لوزغ. هاك أمز، كمل الفطور نم. تريت أ تغامت تمزيت. أوا يالله. ها ما يلي. بسلامة أوتما عيشة، يخلف ربي. بسلامة، الله يعاون. 7:45، دغوا اد ور د ياشك. يالله كم سلكم. دغوا؟ كتين غوا الشكار نم. سربي يخف نم. يالله. را البال هي وشكيغن. واخا أولتما عيشة. مصطفى ياد يخصا أد ديس أفخ الحل، يسرول يي بدا الكليان زيك صباح. ولا نيك ور ت حميلغ. قن يمي نم. مامنك ا تكيت؟ لاباس عيشة. بخير. أي سرت كان يطر طرف الكروسة. واخا نتات اد يزوارن. ماشا أوياد الحاجت يعدلن، اد ور كن زوند وينا سفان. الحاجت يعدلن يكان المليحة ور تيكسط. سفلد. أتن ور تسرسغ تاما ن الكروسة، ركيغ تنت تسيردت مزيان فاد يي تنت تاويت. صافي غير تهنا، يس را نتعاود تاجماعت. صافي فلاك عولغ. هاتي يركازن ار كايسا غيد نتهضر. وا يالله يا ركاز. يالله، هان راد ام تفتو تيزي ن المدرسة. نيك ور اك حملخ المدرسة يان. إفرخان ار كيكي ضصان. حتى يان ور يي يحميل. زوند كمين. يرزم ام وكان إمي تفضيرت. ور ا سول تحشمت. تسنت منشك اد تسخسارت المدرسة نيغ د أوهو؟ با عروب. ماليكا يلي يعزان، كما يكان الأميرة ن الخلا ياد. Bba Ɛrrub, ma yaɣn gma-k? Gma ad as ifk Ṛebbi aṭṭan. Lflus-ns kullu-t ifka-tn ɣ lfani d ccrab. Ajj-iyi ad fisx. Acku kiyyi ɣ mayad tḍebbrt i ixf-nk bnadm ur gis lxir. Nikr. Bba Ɛrrub, yallah a nlɛb lgirra. Uhu a yelli, ur d ɣila. Dari tawuri. Ɛafak, fkɣ-ak aɣu. Wa nikr. Nikr, ẓr ɣik ad tskrt i lḥalt-nm, tẓrit? Ɛafak. Iɛawn Ṛebbi. Ṣadaqa, Allah yarḥem lwalidin. Fi sabilillah a lmuḥsinin. Ad ak-irḥem Ṛebbi lwalidayn. Zayd a yiwi, ad ak-izwur lxir i grwak. Tsewjadt kra i limtiḥan n ɣassad niɣ d walu? Riɣ ad dduɣ dari bba tadeggat. Maci ssimana-yad a k-iɣzlint limtiḥanat. Hati yucka-d dari iḍgam. D ira yi-n-yawi tadeggat-ad. Max a ḥenna lliɣ ur iyi-t-tennit? Hati kmm a s a-sawaleɣ. A wellah ur t-id-tekkat. Max? Ɛla nekk ur dari lḥeqq ad ẓreɣ ibba? Mani bba-m? Yiwi-t ḥtta ɣ ugayyu s as-tgim yawi. Ma t-yaɣn igellin? Baba iḍerref. Iḍerref ar gim ithella. Ɣwan ur t-tessint, waḥdu ya t-issn. Hati kemm a gis iẓẓan. Tujjit-iyi-n bla n baba. Trit ad tessent max lliɣ gis ẓẓiɣ? Max? Nṣebbeḥ daɣ f Ṛebbi. Taksi! Hey, hey! Ma illan? Ma illan? Zayd, zayd nṣebbeḥ f Ṛebbi. Inɣa-yi laẓ. Ula nekki lluẓeɣ. Wellah a ultma ar iyi-inɣa laẓ. Wa ḥeqq Llah. Allah yarḥem walidaykum. Allah yarḥem walidaykum. Lḥurma-nm, lḥurma-nm. Allah yarḥem walidaykum. Rad mmteɣ, Allah yarḥem walidaykum. Ṣafi, ṣafi. Ad am-ijaza Ṛebbi s lxir a yelli. Yak. Ad kem-isserbeḥ Ṛebbi. Yallah, zayd. Ak sul ɣid ur ẓreɣ. Ar tfettut. Yallah. Lmaraḍ. Aɣu? Ih, ih. Tanemmirt. Ṣṣaḥt d rraḥt. Issen ssidan, iswa aman, igen zin s ar ittibzig ar ilemma ittizwiɣ, imikk ukan s iga udem-ns wayaḍ. Wah, ur ittmkn. Ar dik sawleɣ s lmeɛqul. F lkas n waman? F lkas n waman, yah. Iz mayad kullu f lkas n waman? Ur akk nmmut s laẓ, fad ilmma fad, Allah yehdik. Wa ila a ṣaḥbi, ar ka ttffuɣ ar tkecm ɣ tjemmaɛt. Ackil, is beɛda kiyyin, tellit ɣinna? Tamɣart-inu tkka-d ɣinn. Maɣ jju nnant temɣarin kra wawal n ṣṣaḥt? A weddi, Allah yehdik, ajj argaz a isawel, ajj-it a ikemmel awal-nnes. Tamɣart-inu tedda-d tagma ɣ lɛwina. Tsers tḍellar teqqel s walan-ns, ukan ikcem-d yan urgaz, idda-d dis ɣ lɛwina, sersen fell-as ddrit, hak baq, hak baq. Aylliɣ ttekkmen, tenna-yi temɣart, illa gis kra waḍu igellin ittawkerhan, ur igi ma tkeṭṭat. Tẓid ɣwad, mzɣ gam lakka fell-nneɣ iskdub ur nessi afas-yat. Issen ddri llan ɣ dderb ɣ dar-nneɣ, walli tsugnan ṣaḥbi l'ambulance. Iga ɣwad Msṭafa? Iyyeh, Msṭafa, yerḥem Rebbi lwalidayn. S Msṭafa, netta a is-ig yiwsn afus, ɣir is kra s ɣikad yaf-t-id immut. Zud netta, zud aḍbib, ah? Msṭafa, Msṭafa. Iyyeh, Msṭafa, mla d-is ka tḥaḍert. Acemkar a n-iḍer, imikk s inker. Ukan ffuɣen-as-d kra n wukaḍen ɣikka, isker yan wudem iferɣen. Ukan yakk-n f Msṭafa yebbi-t yat tabbayt, irwel, ur aɣ-d-zul ittgellab. Bismillah rreḥman rraḥim, ɣwad a gma illa gis kra. Wahli, uggar n kra. Issent, kullu ɣ willi cttanin ɣayad n rrayb d mayan kullu, dar ssan aɣulli xelḍen. Kullu-tn a ṣaḥbi ar ttemraḍen kra n tmaḍunt ixcen. Ma yaɣn aɣulli zzenzaɣ a ssi? Ur nni ad tfuɣen ma lalla Ɛwica ifulki. Awa hakkak. Ḥidat kunni ɣ uɣaras. Rra, balak zid. Ma kun yaɣn? Ilwa ad awn-ifk Rebbi lqrina. Bid ɣid. Cca. Asi flli iṭurran. Ma km yaɣn, yak labas? Manza illi ma yi taws? Illi ɣ lmdrst. Lmdrst? Ajj tafruxt ɣ tama nnm ad am tɛawn ɣiklli skrɣ nkki. Ar ṣṣbaḥ xllṣɣ-am. Sɣr-tt a lalla, han rad am tg talwzirt, niɣ d rad am tg taṭbibt, niɣ d ddiktura, niɣ d ur ssnɣ mit. Ẓri s inna-m ɣilad, a stt irḥm Ṛbbi, mla d issul tsul, tẓr km ɣ lḥalt-ad, u ḥeqq Ṛbbi ar kiɣ tmmut s tummrt. Ajj tafruxt ɣ tama nnm, han tiɣri-w rad as tks ẓẓlḍ. Wa bnadm. A fllas zriɣ tammara ɣiklli tskrt. Hakkak. Hati nkki slmdɣ-am lḥrft lli ra km bdda yajj tṭṭaft atig n grwiya. Lḥrft n ndamt. Hati tccit ukan srs aɣrum, ma km yaɣn? Rra wa gar sliɛt, rra ar tzigizt, wa rra yaw, ar tzigizt. Rra gar sliɛt, ar iyi tɛjabt ɣar ɣiklan n twenza. A bu ignziya. Lɛb a Nafal ad, lɛb. S imikk a ṣaḥbi, hati rad lɛbɣ. U yallah. Ac nkki a ra ilɛb? Nkkin a ra zwar ilɛb. Aɣ narwas. Ittin han rad rẓɣ udm nni. Ur tẓḍart. Sir a ṣaḥbi. Zayd ad tlɛbt. Hayyi rad lɛbɣ. Yallah. Ad diwn tlɛbɣ? Ur ad didɣ tlɛbt. Awi-yaɣ-d ad ẓriɣ trit ad didɣ tlɛbt. Awi-tt-id ki. Ma s tnnit? Awi-tt-id ki. Sir aɣ narwas, sir. Ḥiyd afus-nn. Ɛla afus-nni ucid dari. Kd lḥmma fɛad ad didi tjmɛat. Tgit kullu tilli jeddi rkan. Ini imam, ad nfk 5 dram tddut s lḥmmam. Ṣafi, 5 dram han ur tgiyat. Tinit-as ad tzedɣem zun d mddn. Kra n tgmmi, niɣ d lparṭma ifulkin. Ṣafi, yallah, zayd, zayd. Ṣṣb. Sir. Yallah, ɣikan. Ajj-tt a s tkkit tafukt. Lɛb, lɛb a gma, lɛb. Issan bɛda ɣar ma ijran ɛad ad tqrḥt. Ma k yaɣn? Lbikul gma da tt-yaɣ acmkar. Acmkar? Zayd sujad-iyi lfḍur. Lkas n ukfay d uɣrum ar nzzan s 80 ryal. Wa Ɛica, atas kullu takat lliɣ s usafar n zzmr ad n tabbayt ad lli ibbi uɣyul an. Ccɣel nk ayan. Nkki riɣ illi 8 n laruba a stt-in tafɣ ɣ lbab n lmdrasa. D maci ḍḍur izwarn aya d ixtajja tasak n tqql. A Ɛica, km ihdu Ṛbbi. Is kmmi ɣilad ar tɛaqalt ɣar f tɣawsiwin hrcnin, iɣ tid fulkinin ur tnid akk tkettit. Tẓr lḥalt-inu, ẓr manik ad giɣ. Is d ur gim ɣamaɣ? Trit ad ak tt-zriɣ? Riɣ. Tadggat a stt-id tawit ɣ lmdrasa, tzrit dar tatjart. D lfḍur f lḥsab-nn? F lḥsab-inu a sidi lfḍur. Ɣar lfḍur. Kra yaḍn ar kiɣ d mcuck. Waxxa lalla. Illi ma da surtut lḥsab. Nkkin a ra stt-yawin, nkk a ra stt-id-yawin. Ɣar ukan, thlla-yi ɣ ugayyu-nm. Is d nkni ur a nsuɣ ur fell-aɣ Ṛebbi? Awa sawl. Awa is tẓrit, tjllit-aɣ akk ttiktunik ur sul nga bla bla kmmin. Ackid. Riɣ ad suɣ. Ma illan? Yaɣ irifi. Ih, aywa. Riɣ ad suɣ. Ma igan trit ad tsut? Wa yaɣ irifi. Ur ar tsflidt, ma kem yaɣn? Han iɛjb-k ixf-nnek, ma dari trit ɣila? Han rak tigriz, hati nniɣ-ak. Ma kem yaɣn tbaqqiḍ fell-i? Ma illan? Fk-iyi s ttisaɛ. A fell-i ur ttalt awal. Ay! Awa, ha ma d ak-igan. Wanik? Aɣ narwas, tgit kiyyi argaz, tujjit amdakkel-nnek ar icc taɣda. Ay, wayn arniw. Ɣid a sidi ur igi lmaḥel, xedmt ɣar lkrrusa ɣ lxla. Ar tessxedmt akfay n lɣebra? Uhu ya sidi. Ar dari ttackan tugt n middn bac ad sun akfay-ad. D akfay n lɣebra hati ibayn. Bismillah a sidi, hak su. Uhu, ar afk i taqrɛit. Immus ukfay ɣila ssmm ussan-ad. Wan t-iswan ar as-iskar tamaḍunt, ntta ula ma dis illan. D lqanun ur a itterḥam ɣ mayad. A kem-iɛawen Ṛebbi a lalla. A ken-iɛawen Ṛebbi. Alu. Yah, nekkin, ma tgit? Ahlan sidi, manik a tgit, labas dark, bixir? Yah. Wa kulin a sidi. Waxxa sidi, rad asn-fruɣ ma rad ak-iniɣ. Ssuref-aɣ a sidi. Waxxa, izziɣzif Ṛebbi lɛemṛ-nnek. Azekka sidi, heyyiɣ dark, waxxa. A ken-iɛawen Ṛebbi a sidi, bslama. Tufḍirt ayad a ɛibad Llah. Ɣli. Yallah, zid. Ɛlac ur didk tucki yemmi? La ccɣel. Ha? Ur riɣ. Manik ur trit? Hati tra kem ad as-t-tagmt. Akeddab. Hati rad dari tect akuray. Yallah, ɣli. Ma s ak iyi-tesmuqul? Ha? Ayyaɣ-n ifassen-nnek. Iga ccɣel-m? Ha? Is iga ccɣel-m? Uggar ad ak-igan. Uggar ay igan? Iwa. Ad kem-sellkeɣ direct dar taǧart-nnun Zahra. Slati? Yallah. Zeɛma ar tefhamt? Ṣafi ad tleɛbt ula kemmi. Ṣafi ur ra sul nleɛb. Ṣafi ham, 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 ham. Is diɣ am ay baba-m ɣa lhedrt tsawel? Ɛla ma dax illan, ma tskreɣ? Ma tskert? Ḥra iɣra lmudir n lmedrasa, iɣ am ay imɣa yus lkumisarya lli s leḥram. Netta ay iyi-yutn, yiwi-yaɣ ul iyi-t-fkit. Awa ɣassad ar da nkemmel, ɣar zayd. Ɛafakem. Ɛafakem. Waxxa, ɣar zayd ar da mmelɣ. Fis. Ur tx fell-am tammara, ṣber i ddel d tkerfis. D kemmin ur a tḥeccamt, ur am iɣama walu, tgt tacemkart. Ur igi ssuq-inu, nekk ur ḥemmleɣ lmedrasa. Is trit ad didi tfeḍḍut a tuṣbiḥt-ad? Ma iyi-trwast kemmin, mel-iyi. Ma iyi-trit ad rwasɣ? Kemmi! Kraygat asf ar iyi-tsebbut, ar iyi-tkerfast. Zud iɣ ur giɣ illi-m. Iɣ! Ur kem-ḥmilɣ! Ur kem-ḥmilɣ! Yak a weltma, awa zayd, ur iyi-teḥmilt, waxxa. Ma iga mayad? Limin. Uckan srnɣ. Immi! Ad ur sekṣut. Immi, yallah ad nrwel zɣid. Cct. Fis. Immi, yallah ad nftu lḥurma-nnem. Hayya ɣir ad nftu ɣilad, ɣar fis. Wa kulin a immi, ma iga mayad? Ad ur tiksuḍt, illa ad ur tiksuḍt. Immi! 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 Immi, ɛafam nikr! Immi, a yyi ur tflt waḥduyi! Immi! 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 Nkr lḥurma-nnem, a yyi ur tajjt waḥduyi! Immi! Immi, nikr! Ur tiksuḍt, man zama-m? Tḍrf ugayyu-ns. Ḥaqqan tmmut. Is ar ttnffas? Ma tskart? Bzzaf fllax a icmkar, ad fllax ur tsnkart lɛafrit-an. Nkki ur sul dari ma s ad tcmkarɣ, ṣafi bbiɣ. Hati ikun dari kra, wallah ur sawalɣ. Baḥarru, bḥir ad dduɣ. Malika, han ur ra tddut s mani. Ad didi tɣamat ɣid ar ṣṣbaḥ. Ur ra tddut s mani. Baḥarru, bḥir ad dduɣ. Nniɣ-am ur ra tddut s mani. Lli-s n xalti, tssnt ma ra tskrt. Zayd, iɣ illa kra tɣrt-iyi ɣ ɣi. Ixṣṣa-k ma dari tɣamat. Immi a srid tqql. Diɣ nkr ixṣṣa-yi ntaf. Ackit, Malika, ackit, mani trit. Gray dik nkkin. Tazzant-ad wallah ar tlla d ixf-ns, billah. Tufaɣ nkki dik akk. Tssnt mit, yallah a nddu dar Ɛbdsslam. Han ur ra mmassɣ ɣid. Rad kkaɣ ɣid ar ṣṣbaḥ. Ad akk ur tɣamat ar ṣṣbaḥ. Ɣama ɣid tudrt-nk kullu. Ur dari ḥtta kra umukris. Thnna. Tudrt a yiwis n xalti. Rad di taɛad. Malika! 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 Tgit tafullust. Mani s rad bduɣ? Ad bduɣ s ugayyu. Tɛzza dari tfyi ugayyu. Anniɣ-nt i wallin. Rad imimnt d ils. Skr. Tbaynt iyi ɣilad ur sul tgit tafullust. Tgit ɣilad ikru. Immi! Malika! Immi! Immi! Ma ijran? Illi mi zzis tmnakkart, han tkka nɣi. Malakut in tkka yin isawl. Yallah, yan imikk ayad. Max as ur tḥṣart ad dik tg awrmax? Tugi, riɣ as ṭṭamẓɣ tnna ak ra srmtlli. Ack id mani trit. Ixsr muckan ɣwin ra k ifḍan. Mqqar d yucka Ɛẓrin ad ddux ad siggiɣ s liskint nufelt. Wa timɣarin illa sul gisnt ul fllaɣ nkni a ṣaḥbi. Yallah a nddu dar Ɛbdsslam, yallah. Mṣṭafa, manza illi? Tucka tfunast. Tafunast tuf tafullust. Mṣṭafa, ma k yaɣn? Ajj iyi a kim bbiɣ illi. Ajj iyi a bbiɣ. Malika! Takmmin, burbur s timan ac kcmɣ txwas. Wala inna tillan kra n lklyan, ur gni abda ad acn-tckkmt agiyyu-nsn x uɣrab. Ɣaln izgi x lmunikan-nsn. Ula lḥajja ntta ar fli tdwar sun d izi abukaḍ. Ḍṣṣan d lklyan. Max ɣwad iliɣ am ifka lburbur, ma d as-tskrt? Ma d as-iskr Ṛebbi ummel-ns. De toute façon, lklyan n ṣṣaḥt ddan mnack aya. Imma ɣilad ur iqqam abla lhicar. Alu. Alu. Malika, ma tskrt ɣi? Mani ɣ tlla immi-m? Tdr f ugayyu-ns. Tccit kra biɣar aggurn, ma kem yaɣn? Zid a kem awiɣ s tgmmi-nm. Immi irwas is tmmut. Zid a kem awiɣ s tgmmi-nnun, zid. Ack id a tas ɣi? Taccad n lḥram. Da m ifk Ṛebbi zzallat. Zund kemmi, zund immi-m. A lwaba ya lmaraḍ. Ɛbdsslam. Ɛbdeslam.